Shona, nos stay back. Check e pantaya pa mi. Shona, nos stay back, nos stay back awo aki pasobra eh, pero como de cu un ta noso mas caminda di repente um, tin manera un Internet caída ta chiquito. Un glitch anyway. Glitch, internet ta bay bin back. Anto el a tumba nos, pero ta kinan so. Mas caminda el a bay bin back. Bo scoge mi corriente bay bin back asina? A ver, para si cu internet. Ke men si bo no haña un sla di Elmar, lo bo haña di Seitar. Awor nos haña esun di Seitar. Pero nos ta continua. A bira 12 or mas 49 minuut. Esei ta e ora exacto akinan den Enfoke a traves di Boguia 88.9. Nos riba nos pagina di YouTube, pagina di Facebook y tambe riba canal 55 riba Dutch Caribbean TV. Nan ta reconectando tur esei bek debí cu un fayo di internet na varios parti di nos isla. A pone cu aki den Oranjestad tambe a sinti y a nota cu internet a cay bin bek. Kico a pasa nos ta pendiente pa nos scucha for di nos amigonan di Seitar con ta cu nan red di distribucion. Awor nos ta den aire cu tur cos bek pa nos continua. Facebook, radio, YouTube y Dutch Caribbean TV tambe. Asina cos ta. Mientras tanto awe ta prome dia di scol y toch nos ke hala atencion un rato di por lo menos un un ciudadano cu ta manda bisa cu nan ta biba cerca di e area di e scol di Washington. Skol Preparatorio Washington i Skol Básiko Washington. I nan mi yu tambe bai skol. Anto e bisiñanan a pidi na aña 2021, no ta no ta konfundí no, dos aña pasá, nan a manda karta na DOW pa nan pidi pa nan pone e sleeping police. Pa pa bo sa pa tin e e pa hende kibra e e Korementu duru ban di skol. Nan a manda karta, nan a manda pòtrèt di aksidentenan ku a pasa den e área, korementu duru den área ku tin dos skol. Nan a manda mail pa Swinda Dijkhoff na DOW. Nan a manda un mail pa Francis Gomes na DOW, pa Marlon Cruz na DOW. Nan a manda despues mail pa Minister Dangui Oduber. Dikon? Pasobra Minister Oduber su yunan ta bai e skol ei. I mainta su tata, opa Nelo di ber mes ta pasa den e kaya bai mucha na skol, merdia buska mucha nan bek. Ke men nan sa e problema. Dus di dos aña ainda skol basiko Washington of e bario di Washington no por yega na turno pa DOE pone sleeping police pa evita ku tin korementu duru kaminda ku tin muchanan ta bai skol den area eskolar. Mayoria skol na Aruba Nan a pone sleeping police rond pa kibra velocidad halto di trafico cerca di un area caminda bo tin frecu bo tin muchanan ta frecuenta subi caya, bo mes sa subi auto wara mama cu papa bin busca nan. Ke men awo cu aña escolar dos aña despues a inicia awe e habitantenan di Washington ta hasi un petishon atrobe na Swinda Dijkhoff, na Francis Gomez i na Marlon Cruz, e direktiva di DOW. Por fabor, tene kuenta ku e pueblo di Nort. Den pasado, nos a tin señor Jossy Figaroa, direktor di DOW, e ta un nortero ferviente ke men ora Jossy skucha ku ta Nort, e kono ta aktivá mesora, pasobra e ta bin di Nort. Pero awor nan no sa. Dikon dos aña ta dura pa DOW aktivá pa pone? Nta nta un kopa embeyesé, ta un nesesidat, a manda karta ku kopia, mi tin e firmanan pa mi nan den bo app di Enfoke, pa bo mira e firma di e, no ta un ni dos, henter e bario di Washington a uni firma un petishon ku bai na direktornan di DOW, bisa nan bo sa mira potrèt di aksident ku a pasa, mira kon. Auto ta kore duru ki banda, dal den kurá, dal aki, ranka pal i lus. Magina bo na ranka henter un pal i lus kaminda ku tin dos kore nan ta kuantu duru bo tin kore den un área asina ei. Ta p'esei ta pidi pa pone sleeping police i nan manda un karta, e karta ei i nos ta warda di kopia, kualke momento Benny yega na dje nos ta bai mustra bo, pero e e e e. Un kopia di karta pa tur hende pa asina esaki. Benny ta riba bo mi ta wara no? Si, ta riba ra bo ta hasi manera ta ku mi ta papia. Nos ta wardando pa mustra bo un lista di habitantenan di Washington kaminda ku nan ta manda pidi DOW i Minister Dangui Oduber pa por fabor pone atenshon na pone sleeping police pa e pa e bario di Washington kaminda bo tin skol básiko i bo tin skol preparatorio Washington. Dos skol, dus e kleuterschool i e basisschool nan tin mi sa kuantu shen mucha ta bai ete, si ta mil kaba mi no sa, skol grandi nan ta mi yu mes bai skol i tur dos preparatorio i básiko. I ta pidi pa por fabor pa pone sleeping police. Dos aña pasa. Nada di DOW y Minister Dangui Oduber tampoco un contesta e bisiñanan caminda cu Minister Dangui Oduber su yunan meta bay meun scol y kimen ta su apelacion pa bosnan por saca un man pa e bario y pa e scol pero tambe pa e bario di Washington pasobra nan ta teme coremento di auto stuurmento di auto duro caminda cu tin scol directamente den becindario. Pero den otro informe, skolnan a habri awe i un di e skolnan manera Speed a bisa mas trempan ta Filomena College Mavo. Nan yama tur nan studiantenan bon bini awe. Kuerpo di dosente, enkabesá pa direktor Raquel Lampe, a traha basta durante vakansi pa prepará e struktura di ku e muchanan por yega haña un ambiente agradabel pa haña lès. A hasi kambio nesesario den algun lokal i asta drecha baño, pero tur ku bista pa un bon apertura di e aña eskolar 2023 pa 2024. Señor nos Dios, nos ta gradeci Bo pa e momento aki, pa e aña eskolar aki por ta una fructifero pa kada un di no un di nan y cu no kada un di nan lo logra sigur. Tur esaki nos ta pidi Bo den e precioso nomber di Cristo Hesus. Amen. Na nomber di Tata, di Yu, Spiritu Santo. Amen. Hopi alegria paso pa nos ricibi nos muchanan bek na scol. Nos a traha hopi duro den vakansi preparando e scol, haciendo algun cambionan necesario den algun local, drecha baño, noem maar op. Anto ya, dus cu hopi Miras pa asina e aña eskolar kuminsá i awe den un ambiente festivo nos a risibí nos muchanan, tantu esnan ku pa promé bia ta bin nos skol, pero esunnan ku ta regresá despues di un fakansi i tambe pa nos por a risibí nos koleganan ku ta bin fully charged pa asina nos kuminsá e aña eskolar all out. Nos semper nos ta cuminsa cu e himno di Aruba, despues di esey como un scol catolico nos ta pidi e bendicion di Dios pa asina e aña por cuminsa bon, tanto pa e docentenan pero pa nos muchanan, pa forsa tambe pa e mayornan y despues nos ta bay over na e partimento di e klasnan. I awor aki nan kada mentor ta ku nan klas pa asina splika e reglanan di skol, duna rooster. Aki un rato e muchanan di eerste klas ku a drenta nobo ta bai hasi kennismaking, nan ta haya rondleiding di e skol. I ya, asina ei pues kuminsá e aña ful kla pa nos start. Mañan nos ta risibí tambe e examenklasnan huntu i despues tin un aktividat pa e muchanan pa kennismaking di e promé dianan, bo sa, pa asina Nan e klasnan por bira mas uní ku otro. Nos tin tres eerste klas e aña aki, tres tweede, tres derde i tres examenklas. Sí, wak, e ta e ta semper un emoshon ora ku bo yu chikito, awoki e no ta bai basis mas, e ta un kambio pa bai un skol sekundario. Algun hopi emoshonal, ta nos a para na porta risibí nan na e gate. Mi por a wak algun lágrima ta kai, otronan ku ta ta super nèrvio, mayornan mes ku tabata super nèrvio, pero e ta bunita pa wak ku nan ta tei pa sostené nan muchanan. I mi kier pa nan ta sigur ku nos ta vang op e muchanan pa laga nan sinti nan mes na kas, pasobra nos ta purba di duna na Filomena e sintimentu di ta na kas, di famia, manera nos lema ta bisa, Filomena ta ami, ta abo, ta nos. Nos ta traha riba esei pa nos ta huntu, pa nos ta uní i pa nos muchanan por sinti nan bon ora nan ta serka nos na skol. E ta hopi importante pa e éksito di kada alumno pa nos ta keda ku e triángulo ei di di mayor, skol i e alumno paso ta huntu nos ta traha pa yega na éksito di e alumno. Paso na final di dia nos tur ta traha ku un meta, pa e alumno por tin éksito, pa e por pasa su aña, pa e por haya su diploma i asina e por sigui cu pa su cariera despues di e scol secundario. Bon, nos tin tres examenklas, un grupo di natuurwetenschappen, un grupo di mens en maatschappij y un grupo di humaniora. Y nos ta premira gruponan, e grupo fuerte e aña aki. Nos ta cuminsa di biaha traha cu nan. nan, traha riba e motivashon, traha riba e èkstra begeleiding ku tin mester, paso e tempu ta pasa bai lihé. Ta bèrdat ta parse manera ku e aña kaba di kuminsá, pero tur ora e aña ta kaba di kuminsá despues di el bai yega final di aña. Dus nos ta ègt strès ku nan tambe pa asina nan ta bon prepará, ta fuerte. Nos ta bai pone hopi lihé ouderavond, ya pa aki dos siman nos tin e promé ouderavondnan ku tur e leerjaarnan pasobra e ta importante pa nos involukrá mayor di biaha pa asina nos por pusha nos muchanan pasobra nan mester di hopi push, nan tin hopi distrakshon den nos tempu awor akinan ku social media, ku devices etc. Ku nos ta bai bira mas streng tambe riba e parti di device pasobra ku e ta distraí muchanan hopi i nos no kier esaki, nos a ripará ku Den cierto muchanan e ta echt un afleiding, anto nos mester renforsa e reglanan aki pa pa e bienestar di e muchanan mes. Hopi bon juffrouw, hopi bon, hopi bon splicacion, pasobra e berdad e ta desvia e muchanan nan atencion, pasobra nan ta bira adicto na e cos ey y nan ta, segun nan kesey nan ta bira miyonario, anto nan ta lubida di educa nan mes y na final Esei no ta yuda nan. Tempu nos tempu nos ta tin mas bai ni ku calculator den klas. Den klas. Awendia. Awor nan ta bai ku laptop, ku iPhone, ku telefon. E tempu ei anta ku papel nos a spika. Awor ki ta habi Google kompleto, spika kompleto. Awel, p'esei mes mi ta kere e ta na su lugá pa e muchanan na momento ku nan ta den klas nan pone atenshon. Klaro. Pa despues ora bo puntonan bin malo, bo buska kulpa jufrou òf meneer. Abo mes no pone atencion den klas. Pasobra bo ta chat. Bo ta henter dia bo ta den telefon. Bo ta riba TikTok. Bo mes sa, si ta alumno ta minister. Semper tin un hende riba TikTok. Awor ki ta TikTok ma awor ta Snapchat. Muchanan ta den mundo di Snapchat. Oh, bo. Kosnan ku bo mes sa. Mi ta snap bo. Bo ta wak TikTok pero bo ta bo ta traha TikTok tambe si muchanan ta traha asina TikTok. Si, TikTok. I pero Snapchat ta manera on den muchanan. Si. Sí. Mi sa di Snapchat sí, brother, pero. Tampoco. No tin mes. Pero tin mas hende ku awe a yega na port di skol despues basta tempu. Sí, por fin! Por fin, por fin nos tin ku informá bo ku Minister di Enseñansa, señor Endy Croes, a yega port di skol. Su Excelencia di Edukashon. Su Excelencia Ministro Endy Croes, e homber responsabel pa e maneho di enseñansa na Aruba, El a yega porta di skol. El a yega un porta di skol kaminda ku e aña aki ta un rèkòrt kantidat di muchanan ku no por paga skolgeld, no por a kumpra tas di skol, no por a paga pa nan unifòrm. El a bin skol ku su vèrsje. El a bin te na porta di skol ku un vèrsje nobo. I e vèrsje ta ku no ta su kulpa. No ta kulpa di Rudy Lambe ku ta ta ku mep tampoko kuatro aña largo. E Pero tin krei dos abo aña. kulpa di ken e ta? Bo mag rei kulpa di ken schoolgeld a subi e aña aki na Aruba, binti binti tres. Bo mag rei kulpa Tur di e ken? problemanan ku bo ta Tur hende buska. problema den enseñansa, bo sa ken ta kulpabel? Arthur Dowers, Michelle Hooyboer. Nan dos. Nan dos so! Kòrda bon, no ta tin Rudy Lampe, no ta tin Endy Croes dos aña kaba den funshon. El a bai seis, shete aña pasá pa buska un kulpabel dikon e aña aki e oumento drástiko i rèkòrt di schoolgeld den tur skol na Aruba. Kulpa di SPCOA, kulpa di SCOA, kulpa di tur hende. E mes den parlamento por a pone mas plaka promé ku el a bira ministro. Pero no ta su kulpa. Pero laga nan laga bo skuch'é paso nos a papia kuné awe, bo ta komprendé? Nos a entrevistá ministro Endy Croes awe pa sa ta kon e tin pensá di bai handle e batata kayente ke ta atendiendo òf ku e no ta atendiendo den enseñansa na Aruba. Mi ta bisa di aña 2010 te ku binti binti, sigur ocho aña di avp nan no a hisa e normbedrag. Kada tres aña lei ta bisa bo tin ku ahust'é. Pues nos hasi kalkulashon riba dje awor aki, ta ta kore dies aña atrasá. Nos a kaba di aprobá 3.2 miyon florin pa e normbedrag pa e skolnan hustamente haya mas plaka i 2024 presupuesto nobo ku ta yegando parlamento 1 di sèptèmber tin e otro 3.2 miyon, paso 6.4 miyon total nos a ta kore atrasá. Ta duna un ehèmpel di EPB por ehèmpel, si no a ahustá esaki unda a aloká 800 mil florin èkstra pa nan, nan schoolgeld e aña aki, nos tin e kartanan ku e schoolgeld lo a nan a proponé pa subi e aña aki na 1600 di 140 florin. Dor esei a aloká e 800 mil florin èkstra i a logra baha esaki tòg, anke el a oumentá pero minimalmente. Perkurá pa DPS schoolnan keda meskos, e otro schoolbestuurnan tambe a perkurá esei, tin un schoolbestuur a disidí ku nan ta oument'é ku ta nan derecho, un minister ni un gobièrnu por disidí den ningun fundashon i ningun stichting, pero nos ta perkurá pa nos kumpli ku. ku lei, esei ta mi tarea i mi a bisa gobièrnu ku gobièrnunan anterior no a kumpli ku e lei manera tabata ta, sigur avp no, ningun aña di su ocho añanan i pa e motibu nos a aloká e 6,4 miyon, 3,2 e aña aki, 3,2 otro aña. Bueno, si nos konosé un polítiko, por ehèmpel populista manera Mike Eman, e ta gusta, si bo ta kòrda i mi ta kere bo ta kòrda, e ta eliminá BBO. Ta gewoon un manipulashon total di un pueblo ku el a hiba un kampaña kuné. Anto nan ta purba piki unda bo ta hasi dolor ariba sako di mayornan, den e kaso aki muchanan ku ta bai skol, nan ta purba di hasi politika barata kesei. Mi ta kere si nos tur huntu pa Aruba den totalidat ku a pasa den un pandemia hopi grandi pone nan nishinan den mesun direkshon, nos por logra muchu mas pa nos skolnan, pa seguridat di Aruba, pa ekonomia di Aruba, en bes di polarisá riba esho ku bo no tin rason. Si bo tin un bon argumento ku rason, trese dilanti, pero no buska itemnan pa krea un polítika barata pa purba di manipulá un pueblo. Awel e ora ta pa kulpa di Mike Eman, ta pa kulpa di Arthur Dowers ku schoolgeld a subi. Asina ku ta bai, bo ta ripará awo e ta bisa ku ta avp ta polarisá. Ruman, si tin dos partido kampion den polarisá ta avp ku mep. Ban ban papia serio. I Endy Croes abo ta e number un pa polarisá, e number un pa lastra hende. Pero e problema di bosnan ta ku abo ku bo ruman con mucho swing, Monche. Monche ku tin su E tin un swing. E tin un tsunami kuné. E tin un tsunami chikito. Abo ku Monche boso medianan a kaba na nada i boso no tin un bos, pueblo no ta skucha boso, pueblo no ta kere boso. Anto esei ta boso doló awo ku e ko a bolter. Awo hende a rabia ku bo. Awo abo ta sali bisa ku Avp ta hasi politik ku enseñansa. Awel, bo ke nos refreská memoria di e pueblo i di bo tambe, pasobra aparentemente bo tin, bo mente ta kòrtiku, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo tin, bo tin sierto problemanan ku bo memory. Anto e ora nos ta bai adjust bo memory pa bo ora bo ta bisa ku tin partido polítiko ta hasi politika ku enseñansa. At'e pa bo, Andy. Skucha, Andy, skucha! Bo ta weita pasa den e dos añanan aki. Bo ta weita ku muchu un kambia. Paso kosnan a bira pió na Aruba. Bo ta haya ku pueblo ta pasa hamber. Bo ta haya ku den famianan no tin e plaka awo por ehèmpel pa paga pa muchanan por bai skol, kumpra unifòrm nobo, kumpra tas nobo pa skol. Bo ta mira tambe ku no tin plaka pa nos supsidiá kuido di nos grandinan ni tampoko pa nos muchanan espesial. Tur esaki a wordo neglisha. E bèrdat nunka ta keda skondí. Bèrdat semper ta alkansá e mentira, ni kon bon e mentira ta. A kaba e lema, Share daily on. Share daily. Ey, Share. Nan tabata papia di, bo ta wak e ko e publikashon di di e korant di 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 Monche, ku nan ta pone enseñansa liber etcetera, esei nan a primintí. Awor nan bisa no, pero ami por disidí si esun ta hisa òf la. Anto avp ta populista. Ta kiko e señora ka bin hasi den kampaña? Esei ta e señora den kampaña. Den kampaña tur e politikonan aki tin solushon pa tur kos. Pero duna nan un pen, duna nan poder. Duna nan e poder. E ori, no, no, pero te otro a primintí. No, te sa a hasi kiko. Ruman, ta p'esei avp ta den gobièrnu tòg? Pasobra boso a critica avp, saca nan for e gobierno, nan a baha den cantidad di asiento, pueblo a straf nan, anto pueblo pone bosnan. El a pone Rudy Lampe prome cu a bay hunto cu mep a goberna cuater aña, casi cuater aña completo, faltando seis luna nan a bende gobierno bou. Awo abo tin dos añanan, awo ken bo ke culpa? Bo tin ku kòrda ora bo bisa fe aña 2010 bin pa 2015 bo ta bo ta ègt laga 2017 afó ku mep ta den gobièrnu. Awor ku Rudy Lampe di red tabata ministro di enseñansa no ta kita ku mep tabata den gobièrnu i mep por a kambia kos si mep ta sinti ku e normbedrag no ta bon bo mester a subié no. Pero nan no a subié. Kiko bosnan a hasi, Endy Croes? Bosnan a persiguí hendenan di skoa, persiguí e wèrksternan. Te dia djawe ainda e koin ta kla. Te dia di djawe boso tin skoa tin masha problema ku korte, ku baina. Kaminda ku dos dia promé ku elekshon, minister president, no kalke minister, minister presidente Evelyn Wever Lider Croes, di mep. lider di mep, ta skibi un karta keihard, Como ta yam'é un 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 promesa keihard kaminda ke ta bisa skoa. Ku énfasis. No kita wèrsernan di trabou pasobra nos ta bai regl'é. O por ta el a kere ke nan ta bai gana elekshon. Loke el a bolbe gana, el a bolbe forma un gobierno. E no a gana eleccion. El a lapi un cos den pura. El a lapi cu Ursula Ori di Raiz pe sigui. Awor ta bisa SCOA, no, ya, a bay corte, no. Y e caso ni ta den bou den procedure. Paso huez mester por mira cu e director di SCOA ta un carta di minister president bis'é no kita werksternan. Anto boso no a cumpli. Boso no a cumpli. Awor bo ta bin bisa mi cu na Mon Plaisir nan un cuen di 20 mil florin extra pa paga na buki paso bosnan a dicidi di bin un BBO aan de grens, boso lubida di kita buki scol, caminda scolnan no a conta riba e gasto extra di 7% cu den pasado nan no mester a paga, awor nan mester pague. Anto awor men fek ta sali, no, no si wak pa nos solucione. Ken boso ke culpa? Bon bo bai culpa oposicion ma pueblo a vota pa bo. Bon bo bin bisa mi wot Arthur Dowers no ta Mike Eman no ta Michelle Win tende ta pa bo pueblo a vota ruman pueblo a vota pa mep pa boso bin soluciona no bo bin yora nos no mester yoron den gobierno e otro no haci'e abo mester haci'e. Abo a bin pa abo drecha kos. Pasobra bo a primintí pueblo. Ta Evelyn ka bisa wori ku e ta bin drecha kos. E ta bin drecha saba, drecha enseñansa. Enseñansa mester ta gratis. Asina e ku Luigi Berg a grita, enseñansa mester ta gratis. Nada di schoolgeld, nada di aircogeld. Awor bo por kumpli. No solamente bo no a hasié gratis, sino bo a redoblá. Enseñansa. Bo ta bin bisa mi, sí, pero ami por yuda ku SCOA òf ku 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 havo ku ta kai bou di un otro fundashon òf SPCOA Mon Plaisir òf De Schakel ku nan a oumentá schoolgeld. Ami no por yuda. Klaro bo por yuda, chubato. Bo mes a bisa bo problema, tòg? Bo no a subi e normbedrag. Pasobra gobièrnu ta supsidiá enseñansa. Tambe na e fundashonnan ei. Überhaupt. Nos igual si nos mester pregunta si nos mester tantu fundashon. Pasobra tanto fundashon ta tanto direktiva, tanto layer di tende. P'e banda ei ami ta gusta masha e sistema, e ta un tiki bruto, pero e sistema di Boshi Wever. Ex minister Boshi Wever ta bisa bo tende unda ami ta paga ta ami ta manda. Tempo di hospital, gobierno tin ku paga full e debe di hospital, tur gasto di hospital, pero gobierno di nada di bisa den e bord di hospital. Pasobra ta kroonlid ku ta obispado di Kòrsou ta manda, ken ta manda, aa ruman, manda unda bo plaka, pone bo boka unda bo plaka ta. Ta gobierno ta paga, awor ta gobierno disidí, pasobra ora hende bira malu, fayesé den hospital, niun hende no ta kulpa e hefe di eerste hulp, nan ta kulpa e minister. Awor e ora gobierno ta responsabel. Awor meskos ku minister di enseñansa ta paga sponsor, supsidiá SCOA, e e SPCOA, ku anyway tur e nòmbernan ku mi por bin riba nan awor, pero gobierno tin nada di bisa. No, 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 no. Ta traha asini. Ta kòrda tempu di minister di enseñansa Hooyboer, el a pega un pleito pisá ku Colegio Arubano, di ta ami ta paga ruman. Ami ta paga, ami ta disidí. El a bai te obispado na Kòrsou bisa obispo, skucha, Si no, gobierno ta para subsidio, laga misa católico sponsor e coyentono. Anto einan tambe ta un discusion na defensa di gobierno cu nos tin cu yega. Nos mester tanto fundacion asina aki, cada scol tin un otro fundacion, cada cos un sponsor, un kico, un maneho, pap, pasobra e fundacion aki no ta feilloos tampoco, no. Ta asina nos a bin gara e tempo ei cu na Colegio Urbano ta cu e placa di boekenfonds ta bay pa paga e director e extra cu e rector a pidi pa gana cu ta extra di loke gobierno ta paga. Ke men ei bo ta mira cu den enseñansa e kondo no ta cana 100% tampoco. Pero bo no tin un ministro oki capaz cu e conocemento y cu draagvlak politico. E ta e minister cu menos voto den e gobierno aki. E no tin draagvlak politico. Ora e papia, niun hende no ta move. Pasobra e no a ni saca su mes den voto. Si el a saca su mes, ainda di mie di dje, pero ta 1008 voto el a haña. 1006. 1006 voto. Bo duna dos, dimi cu bo no. Ta 1006 voto bo tin. Ke men bo no por papia duro paso bo no tin backing politico, bo no tin draagvlak. Pero Pascal, ainda niun hende por bis'é cu ora bo ta papia di 3.5, ta Ruman, 3.5. a e edad aki bo ta kere ta bay siña cu ainda ta bisa punta. Tres punta dos, anto ta bira seis Increíble, punta kuater. brother. Ke men ruman, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta transmití un bobedat den enseñansa. Kaminda ku nos mester verwagt ku un minister di enseñansa ta un hende sabí, un hende ku por dirigí enseñansa. Pero na bo man. Ta guera ku skoa, guera ku kua skol, guera ku unda, sera skol na San Nicolas, problema, ata fundashonnan ta bin den enfoke bin pidi pa yuda paso muchanan por paga schoolgeld, muchanan un por paga mayor un por paga uniform, un por paga, awor tin skol ta bisa bo no bo mester bin ku laptop, ta fe unda laptop nei ta kai, bo mester sèn, pa hende tin sèn ni pa kome, ke men. Bou bo maneho, señor Endy Croes, nos a yega na un nivel hamas bisto di enseñansa. I nos mester bisa bo. Awor, en bes bo bin asumí bo responsabilidat, bisa boso kiko, mi ta bai parlamento den e siguiente presupuesto, mi ta bai oumentá normbedrag, mi ta bai oumentá e suma ku gobièrnu ta invertí den enseñansa, mi ta bai sigurá ku e plaka ku gobièrnu ta invertí den enseñansa ta keda i ta keda i ta drei i ta yega den enseñansa i no ta Perde den otro kona tambe tin, pero no. Bo ta bin pa hunga politica. No, ta pa vi avp. Dikon bo no ta bisa pa vi red? Pasobra ta esei ta bou mep. Bo ta komprende? Bo ta bai tira ko mas ku shete aña pasá, pasobra bo tin kuater ku dos, seis aña boso tin den gobernashon. Bo ta bai shete aña pasá pa bo kulpa ku awe skolgeld a subi, ku awe tin un mayor ku bo paga uniform pa su yu. No, ban serio si ruman, ban serio. Ariba dje. Tin un problema di éxodo tambe. Un problema ku un kantidat di dosente ta bayendo di skol. Sea dosente di DPS ta kita bai traha pa SCOA òf otro fundashon òf viseversa. Di SCOA òf fundashon ta bira bin traha den DPS i nos ta nota un kantidat di dosente ku ta disidí di bo sa kiko, ami ta mira speransa mas ku Aruba, mi ta bai Hulanda, otronan a bai Boneiru, pero otro en todo kaso nan a sali for di enseñansa. Nos a papia ku e menes, e ta bisa, bo sa tin un para bai, tin para bin, e no ta kere ku tin éxodo, e ta kere ku na final e ta oké. Pa demostrá un bes mas ku e hòmber aki no tin un benul kiko ta pasando den enseñansa. Berdaderamente semper bo tin falta di docente, tin biaha depende den ki vak. Tin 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 cu tin dimas den cierto vak y tin cu tin falta den cierto area. Berdaderamente nos a haci un peticion y esey a pasa tambe den ministerraad. Pa e dosentenan, mi kisa ta un djes òf djesinku, pa nos por a ahustá e Bermudesnorm ku ta ta e dolor pa nan ku nan no ta ta bin traha òf no kier traha basá riba e pago ku bo ta haya dor di e introdukshon tempu di Bermudesnorm i nos a logra pa e grupo di dosente ei hasi un eksepshon i asina logra haya e djesinku segun mi total ku ta ta falta i ora tur skol a habri ku tin un dosente den klas. Mi ta kere tur hende den bida si bo hay un bon kontrakto un otro parti mundu bo ta bo libertat pa bo por bai pero en general no ta gran kantidat a laga Aruba tampoko manera ta wòrdu pretendi pero ku semper tin un tiki skarsedat nos ta bezig ku ipa tambe wòrdu aki pa koordiná kiko ta e lèsnan ku tin ku kumsa pa prepará dosentenan den sierto direkshon ku asina nos por tin esaki bou kontrol den añanan nos dilanti. Ke men Speed no exagera pasobra un ta gran cantidad di docente bay fe Aruba tampoco maneh'e ta pretende. Ta un par, un dos, tres, anto un dies, diescinco nei cu a pidi mas cen gobierno a duna nan tambe. Awel e ori ta tur e otro nan pidi bo no ruman. Y atrobe esaki ta bay, el a bay te na Bermudas Norm. Atrobe el a bay te na avp. Kico Rudy Lampe, kico Xiomara Maduro a haci e ultimo seis añanan to? Bo ta komprendé? Bermúdez a paga penshon, bai Boneiru, bin biba na Aruba, ainda bo ta kulp'é. I Bermúdez i meskos ku e pueblo ta wardando e lista di seishen produkto ku a baha di preis. Nan ta wardando. I ora bo papia Pasó riba Facebook. Ora bo papia di Bermúdez, Andy, kòrda bisa Meneer Bermúdez, paso e tin no e no tin mas estudio ku bo. Asta e cursonan ke lei bai den bida ta mas ku bo educacion. Ke men bai, ora bo bisa Angel Bermudez, ora bisa Meneer Angel Bermudez, pasobra Andy pa bo sa no, e a siña Evelyn Wever Croes, e tabata e mentor di Evelyn Wever Croes den asunto di belasting. E, e homber di Angel Bermudez. Ke men ora bo referi na dje, I di otronan tambe. Baha bo tono i bisa meneer, pasobra. Bo ta papia manera bo bai skol kuné. Bo ta papia manera bo sinta den banki skol, bo skòp bala den futbòl kuné. No, no, no. Angel Bermúdez no por pareu, chubato. Abo ta minister zonder school. I, i, i Angel sa su, e sa su stof. E sa su stof. E ta di MZS. Sí, kon. Minister zonder school. Minister zonder school. MZS. Bo por pone trae bo nòmber, amigo. Pasobra bo ta minister, bo ta minister di enseñansa sin enseñansa. I. Awe min ta skucha bo tira un boka pa bisa muchanan bai bon na skol, un palabra di di elogio pa dosentenan, pasobra bo sa dikon por ta e dosentenan no ta bai bisa bo Andy, pero ami ke bisa bo un kon entre ami ku bo asina kina no. Ora bo wak aña eskolar habri no Andy, minister, ora bo bai awe na skolnan ku bo wak klas bunita, klas dekorá, ah, bo wak tur e fiesta chikito ku ta tin awe pasobra e dosente ta kontento pasobra nan ta bai biba awoki. Un aña largo ku un grupo di 30 yu. Pasobra ta manera nan yu nan ta bai bira. 30 studiante den un klas ku bo ta bai kompartí oranan largo pa dia ku nan. Bo ta bai mira nan hari, bo ta bai mira nan yora, bo ta bai tei pa konsolá nan den tristesa di famia. Kapta nan problemanan Ora ku tin pap biaha nan no ta ekspresá. na kas. Papi ku mami ta bringa na kas, e mucha ta bai skol bai konta jefrou ku meneer nan tin ku deal ku problema sosial ku no ta di nan. Ate ate e studiante namorá gaya kibra bai lag'é, el a bai den un break up. Ta docente tin ku, ke men docente ta duna les, sociale werker, pastó i tur. Pero ora bo yega skol awe Andy, ku bo a wak e klasnan bunita, bo sa ken a paga pa e koni? E meun docente nin. E meun docente nin ta saka plaka for nan sako pa drecha e klas, pa fèrf e klas, pasobra abo no ta paga pa fèrf klas, pa drecha, pa kumpra kos den klas. E jefrou ku e mener ta sak'é di nan propio sako pasobra nan tin pashon pa e trabou aki. Awor nan ta gana minimumloon, pero nan a studia p'e no. Un ta manera abo bai gratie gehad, ba bira politico, ba ba echa baina na loto, ba bai sera, ba bai den politiek, bira parlamentario, bira minister. Ke men na Aruba, ora bo echa baina, bo ta haña un premio, bo ta haña un oumento, un promoshon. E jefrou ke meneer di skol aki no. Studia na ipa, of no studia den exterior, pasa slap, slapeloze, slapeloze nachten. Hopi di nan pasa den friu, pasa nan Pasco den friu, pa nan a studia pa awe nan ta jefrou di skol, meneer di skol. Pa awe nan por kohe nan plaka di nan salario di me ku nan ta mal pagá, anto ainda nan tin ku hasi kopi muchanan, tin biaha muchanan ta bin skol sin kome, ken ba kere ta duna nan sèn pa kumpra un pastechi? E jefrou, e meneer. Ta disbisao pa bo sa, pasobra awe bo no tuna un palabra di elogio, un palabra di sosten, un palabra pa e dosentenan. Bo no papia nada di e muchanan, bo a bin pa papia di politica. No, gobierno di tres gobierno pasá, di dos gobierno pasá, bon, ruman, bo no, boso no ta ripará ku Aruba no ta tuma e koi mas. Abo na korigí nos rato, bro. Kiko ta, ruman? Nan di ku no, ayer den na Telemep, el a manda palabranan di éksito i tur kos bon pa e dosentenan. Awel, ba, ba, ba papia ayera. I niun hende sa. Niun hende no mir'é, pasobra manera bo ta ripará einan e sintonia ta nul koma dri. Akinan no, aki ta kaminda pueblo ta mira, pueblo ta skucha. Pero aki bai un chèns Andy awe bo por buska un manera un skor. No ka bon skor tampoko. Lugá. Bai un dikke onvoldoende. Ba haña atrobe un dikke onvoldoende pasobra pa bo e guera polítiko ta mas interesante pa solushoná problemanan ku bosnan a krea den enseñansa. Pasobra e problema ku tin ku skol awoki. Tin nomber y fam, Rudy Lampe, Evelyn Wever Croes y Andy Croes. Y boso no tin fin di regl'é, dos aña pasa caba. Dos aña pasa caba. Ami no sa ken ta abogado di SCOA, pero lo ta un bon idea pa SCOA cambia abogado si, pasobra un bon abogado mester a cuminsa un zaak civil contra Evelyn Wever Croes. Persoonlijk. Pasobra abo a skibi un carta, keiharde toezegging, bisa mi no kita nan for trabou, mi ta fix e. Como men pres, dos dia prome cu eleccion. Dos aña bo no regle, mi ta tira beslag riba bo salario. Esey nan haci cu Glenbert Croes den bi web toch? Awel SCOA, por ta boso mester busca un abogado cu no tin miedo di gobierno. Por ta boso ta bezig cu un abogado cu ta famia di gobierno. Of cu tin miedo. Busca un abogado anto cu cu ta bisti faha, paso e ministernan tin cu comprende cu ora bo saca bo pen, Bo firma, bo ta komprometé land, pero bo ta komprometé bo mes tambe. Ba duna skoa un toezegging pa no kita we. Anto bo si kita doló, e wèrkster ni. Ta ki salario nan ta haña? No ta hende ku ta gana tres, kuater mil florin. Ta poko wèrkster ku ta hasi limpi. Nèt nan bo ta bai persiguí. I nan ta indispensabel. Nan ta indispensabel. Bo no por tin un skol sin wèrkster, ruman. Kere mi. Kere mi. Por ta abo di biba manera porko na bo kas. Pero un skol mester limpi. I e werkzaamnan tin un trabou ku na final ora bai ku penshun nan lomba ta na werki. Pa bo tin un bista mas o menos. E ta konta meskos pa diferente otro trabou tambe. Tambe. Ku manera por ehèmpel hende ku ta kuida nos grandinan. Pero nan ta bisa mi na Rosario College awe por ta tin un klas sigur, eerste klas ku no por a kuminsá pasobra no tin dosente. Esaki ta hende ku a konfirmá, anan mes a konfirmá. Nan ta bisa mi na Rosario College ta tin dosente pa eerste klas awe pa habri skol. I tambe, semper di bai, nan ta konfirmá mi ku nan mes a papia ku nan i nan mes a konfirmá. Un kos tambe ta ku na na e e e esaki tambe un amigu di nos a mand'é i mi sa pasobra mi kasá mes ta duna lès. Anto bo sa kuantu plaka di nan mes un saku e maestronan, dosentenan, edukadornan ta invertí pa drecha nan klas i nan ambiente di trabou pa ora e muchanan yega den klas, plaka di nan un sako brother. Pa nan prepara nan klas pa asina aña eskolar habri e klas ta agradabel pa duna les. Un ta plaka di gobièrnu, ta plaka ku e edukadornan mes ta invertí. Mi ruman muhé tambe tabata hasié. Tambe tabata e ta duna les ke tu bai, mi ta wak e tambe ta kumpra yen di material pa habri aña eskolar, kinan e ta kumpr'é, ta kumpra afó, e ta kiko ta manda buska, asina mayoria edukadornan ta. Pero papiando kinan di e schoolgeld ku ta pa kulpa di avp i no Rudy Lampe i tampoko Endy Croes i tampoko Xiomara i tampoko Evelyn Wever Croes, Nos ta live for di area di APB caminda cu y nan a redobla y hasta nan ta pidiendo pa bin cu laptop toch? Un di si, un di koning. Pa pa cierto equipo pa asina bo por haya les. Ke men y nos ta bay wak un rato segun mi tin politiconan presente, hendenan y nan pa nan ta cla? Bay laga nos anto pasobra. Nos ta kla pa trese informashon kaminda ku e tin parti polítiko tambe den henter e asuntu di ku Andy no a kumpli, Andy no ta kumpliendo, Rudy Lampe no a no a kumpli, pero awor ku Andy ta kulpa, Andy ta kulpa Gobernashonnan anterior ku mep no tabata den e tempu ei. Awor ku mep ta ei, un ta hasi nada, a permití shel di tera ku un ta paga pa enseñansa, enseñansa liber, nan a traha bòrchi di sinku, seis, shete plywood, mi bròder. Grandi! Grandi! E feliz mi a papia awor, no sa pas'é pa bo skucha tòg. Pero bo a skucha kiko ta Marco ta bezig banda bani APB na Hato. Laga nos skuch'é. Marco, bo ta ei? Seri, seri, promé ku nan. No, ban Nos ta sigui. pendiente. Ora ku nan. Prinses Amalia tambe a duna a inicia nan aña escolar awe. Rulin Hoffman, cabesante di Prinses Amalia Basisschool a bisa nos cu a prepara cu hopi entusiasmo pa ricibi e muchanan den e aña escolar nobo aki. Mescos cu otro scol, nos a menciona cu Prinses Amalia Basisschool tambe nos a mustra bo awor e Filomena cu ta un mavo, Prinses Amalia ta un scol basico, basisschool, tambe prepara pa asina Yama e muchanan bon biní. I bo hopi di nan ta muchanan ku ta bai skol pa promé biaha, ke men esei ta e grupo mas speshal ku ta bin ku un tiki yoramentu, un tiki ko, pero tur esei a sosodé awe na Prinses Amalia. Preparashon a bai hopi bon. Den vakansi jufrounan a kumsa traha kaba drecha e klas for di siman pasá mi ta kere. I ya, tur kos ta kla pa e muchanan bin tur material t'ei, dus e ta bai ta bon. Kuantu alumno tin na skol aki e aña aki? Nos tin mas o menos 375 alumno, 330 algo asina den basis, di klas één pa ses, i e otro muchanan ta den kleuter. I e aña eskolar aki, kiko e muchanan por spera di di lokual ku ta lès òf vooral esun ku a kuminsá pa promé aña den eerste klas? Nan por, ya, e lèsnan di lesamento i matemátika manera semper. M'a komprondé di curriculum ku nan a keda kla ku Wizard pa eerste klas, dus e juffrouwnan ta ful entusiast pa kuminsá ku e metodo nobo ei pa ku wereldoriëntatie i ya, i siña hulandes. Awe prome dia ora ku skola habri pa e muchanan ora nos a yega nos wak asina un rei largu. Semper e ta asina nan? No, esei ta prome dia di skol pasobra yen mayor kier saka potret den e fotoboot ku nos tin semper prome dia di skol. Anto normalmente e ta bai flowing for di kuarto pasá di shete muchanan por drenta i e mayornan nunka normalmente no ta bin paden mainta. Dus e ta mas rustig i e ta bai mas lihé pa muchanan por hunga. Kiko ta e ultimo mensahe ku señora lo tin pa tur e muchanan di skol, muy espesialmente Prinses Amalia i tambe esunnan di otro skolnan? Mi ta deseá nos mesun muchanan i tur otro mucha un beautiful aña eskolar 2023, 2024 ku hopi éksito i tambe ku hopi plaser pa tur mucha ta sinti nan mes kómodo i dushi na nan mesun skol pa siña i hasi mas mehor ku nan por. Awel, esei ta Prinses Amalia, nos ya boso tur clase di éxito, no solamente e, e docente, pero tambe nos bisa e trio, mayornan, alumno y docentenan ku tin ku um, pusha mas ku por, pa asina nos por yega un aña escolar na final y un aña escolar um, exitoso um, den tur sentido di palabra. Y si nos traha hunto, Nos por gara e retonan for e kuminsamentu, nos por yuda, nos por kos. Si nos no traha huntu, ta yega final bo ta keda sinta. Esei nos no ke. En ta bisa mi, Speed, a ta pret pa bo aki. Skol ta habri djaluna pa EPB i uniform no a yega. Mi a bai buska di mi mainta trempan i nan no tin. Anto kos ku mi a paga foi diesinku di juli binti 23. Bèrgwensa anto, mañan ta djabièrnè, ainda uniform no a yega na EPB. Mi amigo! Mi amigo, mi sa ku bo ta un homber ku ta traha hopi duro pa e skol, pero mi tin un problema, mi tin un doló ku bosnan, i e karta ku mi a lesa tambe di algun skol, kaminda ku nan ta obligá bo, si no fono, obligá bo bisa bo ku ta na Impex bo mester i e kumpra bo e e uniform di skol, i awoki, kòrda bon, Uniforme ku por dura, bo por us'é otro aña atrobe, pa e aña eskolar nobo. Bo no, esaki na kambia koló, nan sèt e logo, pone un kòma den e logo, pone un kiko, pone un otro koló, Pa bo pap! kumpra di nobo. Pa bo kumpra di nobo. Anto segun mi tin un kartel di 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 uniform di skol na Aruba huntu ku Impex i sierto skolnan. Ami konosé lugánan ku pa mitá dje preis, skucha mi, mitá dje preis, lugánan di Aruba, Aruba, ku ta prende Aruba, tur plaka ta keda Aruba. Nada di Perú. Nada di Perú. Pa mitá dje prijs di Impex. Ami ta bisa bo, mitá dje plaka di Impex. Anto kina bo tin ku paga 45 eldo pa un un uniform pa bo yu bai skol, el a hondre doblá, anto nan ta bisa bo tambe einan, pone den e karta, einan bo tin ku kumpr'é. Shon e kuenta bai asina. Ke men unda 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 Bo mester free bisa bo enterprise kumpra ta? unda ku bo ke. Juist, basta e ta. Basta e ta ke logo, e tria, si mane ke. Òf komo skol bo ta buska tres lugá. Anto bo ta bisa, laga nan hunga ku e preis. Klaro. E ora kada un ta kompetí sanamente. Entonces e mayor ta bai na esun ku ta mas barata. E ta disidí pasobra te ta paga. Awor bo ta bisa, no, mi ta, bo ta obligá, bo ta pone un preis haltu. Anto si e yu no yega skol ku uniform, e no por drenta klas tampoko. Bo ta komprendé kiko mi ku e koi no ta bai asina, shonnan. E koi ta hunga un kartel, e koi ta, i e mester pone un paro na e konan aki. Pero bon also e kinan e shirt ta wòrdu print na Aruba etcetera. Esakinan ta bai Peru bai print bin bèk. Kende plaka ta bai afó nada pa Aruba. Akinan bo tin kompanianan lokal ku ta print bòrda i e plaka ta keda aki. Ya. Pero laga nos bai paso e Marco ta bezig einan for di EPB. Laga nos wak kiko ta pasando na EPB paso aparentemente tin preokupashon ku sierto kosnan ku ta pasando ku ta kosta mas plaka apart di tur e medidanan ku gobièrnu a bin kuné. Tin mas kos ku ta afektando e forsa finansiero, e poder di kompra di nos hendenan na Aruba. Speed, Patrick, danki pa e pase y loke bo ta pone mi corda tempo di mi tempo cu mi tabata na colegio ta keda tambe na alumnonan pa nan mes vocifera nan malcontento y cu sosten di mayornan pasobra tempo di nos tempo na colegio hasta nos a organisa algun Manifestacion pa asina ki mustra e malcontento di loke tin relaciona cu e uniform. Pero laga nos pone un rato e parti di uniform un banda paso aki na scol EPB Hato nos tin un delegacion grandi di avp mayornan tambe preocupa pa locual ta e schoolgeld manera nos por a menciona un rato pasa y nos por a scucha Minister Endy Croes ta mane brush off e tema di schoolgeld pero señor Eman conta nos e tema aki bo tene basta bon ilustra akinan. E ta uno hopi preocupante. Hopi preocupante y prome cu mi atende cu e cifranan ta bon pa mi atende un rato cu e gobernantenan sin escrupulo aki cu ta causando e dolor aki den nos comunidad cu ta purba di laba man. Pasobra locual un gobierno tin cu haci ta cada tanto tempo bo ta evalua locual nos ta yama e normbedrag cu ta e suma cu gobierno ta subsidia e scolnan cune pa cada alumno. Y ora cu e suma aki no ta alcansa mas cu e scol no por cubri tur su gastonan, bo tin cu adapta e normbedrag aki y esey ta algo cu ta sosode cada cinco of cada dies aña. Pa un minister den un gabinete cu ta sinta casi shete aña caba pa bin na e momento aki bisa cu e normbedrag ta data di tempo di gabinete Mike Eman y pa esey awe e scolnan aki no tin suficiente placa ta un excusa hopi hopi fofo. Di momento cu bo a sinta na 2017, 18 y tempo ta pasa y e normbedrag ta cambia y logico cu ta cambia pasobra di momento cu e gobierno ki a sinta ta medida so ta tin cu a subi awa, a subi coriente, a subi tur e gastonan di scolnan aki cu e gobierno aki mes a causa. Anto esey ta e consecuencia cu EPB por ehempel, SCOA por ehempel no ta hañando suficiente placa di gobierno pasobra E gobernante aki sa drecha nan propio normbedrag si, pasobra si bo mira tur rond di nan auto, tur e gastamento di placa, e normbedragnan pa nan mes nan ta drecha, pero pa e pueblo no pa. Y esey ta e diferencia grandi entre nos cu nan. Pasobra ora bo tende nos no ta nan, nos definitivamente no ta nan. Pasobra durante e gobernacion di avp, scolnan tabata wordo subsidia, scolnan tabata wordo drecha, tabatin schoolkindertoeslag y schoolgeld no tabata Na e nivel astronomico aki y awe mi kier a reparti un rato cu bo pa bo mira kico e gobernantenan sin escrupulo aki pasobra un di augustus mi a manda un carta pa señor Evelyn Wever Croes pa alerte cu saki ta e consecuencia di tur e aumentonan aki y nos a bin cu tres proposicion pa purba di suavisa e situacion aki. IPB, e scol cu nos ta para su dilanti awe, diferente alumno para aki tambe cu ta bay IPB, mayornan preocupa. Skol ta habri dia 21, a subi su schoolgeld di 125 pa 280 florin. No ta cuestion di 10% of 20%, a subié cu 124%. Cua famia bo ta kere tin e placa pa por paga tipo di aumentonan asina dramatico? Si bo mira pa e vierde jaar studentenan di IPB, el a subi di 150 florin pa 330 florin. Te men sumanan gigantesko pa IPB, nos sa ku hopi famia ku ta manda nan yunan IPB ta famianan den situashonnan hopi difisil kaba i ariba dje awo nan ta haña e tipo di oumentonan barbaro aki. Si bo mira e pa e suma di skol. Skoa ku ta e mesun problema. Na skoa tin maestronan di skol ku mes a drecha nan klasnan. Tin maestronan di skol meskos ku e maestronan di openbare skol ku shete aña no haña indexering a kita plaka di nan. Asina mes e maestronan aki mes ta drechando klas pasobra e gabinete di Wever Croes ta perkurando unikamente pa nan sako. E hendenan aki no tin eskrupulo. Si bo mira kiko un famia ta pasa den bo ta subi e skolgeld aki anto e mesun gobierno aki. Ku ta subi e skolgeld aki a subi kominda ku 11%, elektrisidat ku 19.4%, no ta Mike Eman of Mike de Meza a subi, ta nan no kier a hedge ku awe elektrisidat. I mi tin señor Clifford Heil ke por splika bo den detaye pakiko awe koriente ta 20% mas halto, si bo mira awa ta 21% mas ke me e mesun famia ku mester paga pa un skolgeld. Práktikamente redoblá ta e mesun famia ku bo ta hòrkando ku preis di kuminda, ku preis di elektrisidat ku 20%, ku preis di awa. Anto si bo mira, Marco, kiko ta e diferensia ora papia di 2017? Pasobra kada bes ku ke papia di 2017 i 2022 ku awe nos ta na 23, pero mi ta sera e aña na 22, ora ku gobièrnu di avp a pasa poder pa señora Evelyn Wever-Croes, un Aruba renobá. Tur bario renobá, tur skol renobá, edifisionan renobá, kareteranan nobo, perkurando pa ámtenarnan haña indexering, pa esnan di ménos rekurso haña un schoolkindertoeslag, haña oumento di bijstand, haña reparatietoeslag pa esnan ku ta riba un minimumloon, pa penshonadonan. Anto lokual a pasa ku e gobièrnu aki, desde ku nan a drenta, ta biba den sako di nos konsiudadanonan. I si bo mira kiko un adulto tabatin mester pa sobrebibí, Na 2017, manera ku e gobièrnu di avp a lag'é, 2000 florin bo tabata tin mester pa sobrebibí, ainda un salario mínimo por a alkansá. Awe e ta 2500 florin i kiko CBS ta bisa? E ta 745 deficit pa un hende ariba minimumloon. Esei ta e konsekuensia pasobra bo ta mira kon el a subi durante nan gobernashon ku un hende riba un penshun, minimumloon òf bijstand no por paga e schoolgeld aki, no por paga awa, no por paga koriente. Anto bo ta puntra bo mes si pakiko, pasobra si gobièrnu anterior, wèl nan mi duna un sifra mas pa kada un na kas awe bai drumi i pensa riba dje. E gobièrnu aki desde ku el a sinta a redoblá e BBO, awor a pone 7%, a kita indexering di empleadonan públiko, a ranka kasi dos aña 15, 12% di empleadonan públiko. Anto e gobièrnu aki den e último añanan aki a haña 1.5 biyon florin èkstra, 1.5 biyon èkstra kompará ku gobièrnu di Mike Eman. Ba mira na drecha un skol, ba mira na drecha un bario, ba mira na drecha un edifisio. Ba mi, si, nan a traha un trapi y nan a verf un toren na Palm Beach. Pero nan haci nun proyecto. No tin un MFA cu nan por a traha. No tin un hospital cu nan por a traha. Un waf manera cu nos a traha. Nan por papia di debe ora cu nos gobierno a sinta, nos a tuma manera bo ta tuma un hipoteca, bo a traha bo cas, pueblo por wak, bo a fia 300 mil florin y bo tin un cas di un miyon para ahí. Esey ta locual nos gobierno a haci. Bo a fia tanto y bo a traha un Aruba cu ta para hopi mas pa locual bo a fia. Pero nan a coy 1.5 biyon florin di pueblo y awe nos no ta mira nada. Y e pregunta grandi pa pueblo ta, awe cu nos ta sinti e dolor aki, cu awa, coriente, cuminda a subi, awe e pueblo ta puntra nan mes unda e 1.5 biyon aki a bay. Ta e mesun hendenan cu a pone 13 miyon desparece Tempu ku Lago a duna nan, ta e mesun fantasia, e mesun kreatividat, e mesun manera di hinka man den bo sako pa enrikisé tur hende rònt di nan, awe ta yega na porta di nos konsiudadano. P'esei mi ta kere ta importante ku awe nos ta para akinan, pasobra e pueblo no por mas. Unda ku mi yega nan ta bisa mi no no por mas, nan ke pa avp kambia gobièrnu, no ta un switch ku mi por hala pa e gobièrnu kambia, ta huntu ku e pueblo i mi ta kontentu pa mira awe Marco, tur esnan ku ta presente aki. Hopi importante, hopi importante pasobra pa nos kambia gobièrnu aki, solo el pueblo salva el pueblo. I awe e pueblo ta lantando pa bisa no mas ku e gobièrnu aki i tampoko ku chiriperosnan, pasobra na momento ku bo no yega na un kambio kla ku tin un partido ku ta haña un mandato, nos no ta papia di mayoria, nos mester papiando di un mandato kla pa Aruba por haña kambio. Nos ta bolbe haña gobernashonnan ku mep, ku Raiz, Dios sa kon yama e otro, ku loke purba di drenta atrobe. Nos kier un kambio kla. Aruba kier un kambio kla, fiho, i e úniko manera pa hañ'é ta pa vota pa esnan ku a demostrá kaba kon pa partisipá na un pueblo ku e bon komun na kurason pa kada un por haña e benefisionan di e pais aki. I esei ta lokual nos ta hasiendo. Claro pues, señor Mike Eman, Patrick Speed. Unda e 1.5 miyon florin a bai? Biyon, biyon. Biyon, correct. Biyon. Danki. Asina mes. Danki Marco. Danki Marco for di APB. I nan ta un di e, e nos a scucha e otro banda na cuminsamentu nos a pasa bo Andy Cruz pa bo scucha con el a Zundra Mike Eman ku Dowers ku Michelle Hooyboer ku nan ta kulpabel ku e schoolgeld ta subi aki i nos ta laga bo skucha e otro banda di medaya tambe di partido avp ku a kontestá mesora bek riba e deklarashonnan di señor ministro Endy Croes. Nos ta pendiente pa un live Benny for di San Nicolas tin un situashon andando na e momentonan aki. Atrobe. Tene boso kurason. 151 ha. Sa ki ta bira 151, tene boso kurason pasobra aksidente ku pal i lus manera mi ta skuchando aki. Nos ta pendiente di Brian Coleman. Esaki ta imagennan bibo y directo aki riba Dòkter Schaapmanstraat cerca di Monsignor Nieuwenstraat na subida di Lago Height caminda cu un rato pasa sosode un accidente caminda cu chauffeur di un auto marca Mitsubishi modelo crossover perde control y bay dal contra di un palo di luz cu consecuencia a kibra esaki tambe. Nos tabata tambe yegada di personal di NVL Marco a caba di yega na momentonan aki na sitio pa asina nan bay piki palo di luz cu ta kibra y reemplace pa un otro mirando cu tin luz ariba. E pa loke ta trata palo di lus aki a kaba polis tambe tin un rato presente aki na sitio. Nan tin ambos banda di kaminda será pa asina evitá ku tráfiko ta kontinuá. Algun rato pasá personal di ambulans tambe tabata na sitio aki na riba Dòkter Schapanstraat nèt subí di seru di Lago Height kaminda ku un aksidente sosodé. Un solo outo envolví, basta daño material no sigur bisa. E palo di lus a keda kompletamente destruí. Parti dilanti di Mitsubishi a keda destruí por kompleto, parti di e hood, fender etc. I na momentonan aki e personal di NV Elmar tambe presentá pa asina remplasá e palo di lus, mientrastanto ku e takelwagen kaba di yega pa asina piki e outo marka Mitsubishi numero A sinku tres unu ocho tres ku a aksidentá algun rato pasá riba kaminda di Dòkter Schapanstraat. Informashon di último ora ku nos tin pa e siguidónan di bintikuater ora. Com y a caba polis di trafico a bandona sitio despues di a registra y documenta accidente y de forma aki tambe nos a culmina cu nos transmision aki for di San Nicolas aki na P-Cero na Lago Heights. Mi nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com nos te prome den noticia. Asina mes, y esaki ta pa pueblo mira kico ta pasando, pa si por si las moscas, aki rato bo ta biba na San Nicolas, na Lago Heights, Esso Heights y banda y coriente bay, ya bo no culpa Elmar, bo por mira cu atrobe, esaki ta con 151, nan a bisa tin 150 pali luz, nos ta contando cu bo señor Iroskin, esaki ta 151. Pali luz cu nan a ranca awe den Dòkter Schaapmanstraat na San Nicolas. Mientras tanto shownan mi kier a bisa bo mesora cu Simart tin mas cu mil producto na prijs di ganga ruman. Simart a bira supermercado di mas barata na Aruba na Cumaná caminda tabata Texas na Cumaná eynan bo ta bay bo ta mete den un lugar espacioso cu carniceria E tin pa bo su panaderia, e tin area di fruta, area di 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 seafood, completo completo anto nan tin prijsnan di ganga awor aki riba mas cu mil producto y tambe riba cerbes tambe di procedente di Colombia nan tin 25% di descuento. Bay probecha mesora, bay un rato aya na Simart awe probecha dje prijsnan di ganga cu nan tin Tur e dianan aki. Tambe mi kier acorda bo e ariba e e comedia, ya, e comedia cu ta na caminda pa Aruba. Aki rato bo delega bo scucha Pachi Damon cu a yega Aruba hunto cu Juni Fecunda y Edion Boy. Anto mañan nan lo ta den studio tambe, pero mi ta bay laga bo wak ora cu nan yega con con dushi nan a sinti nan mes y a caba poniendo pia riba suela di Aruba. Nan bin prepara na Casa di Cultura pa asina E interkambio interkambio kultural humorístiko aki por tuma lugá, nan ta tin ku prepará un par di kos na Kas di Kultura pa esei nan ta bin adelantá pa djasabra tur kos ta kla pa pone bo hari i na Setco Boulevard, Setco Esoville ta kaminda ku bo por haya bo ticket pa bo bai wak komedia i bo tin ku buka e trempan, reservá bo stul for e trempan pa asina sea djasabra djadumingu bo ta den Kas di Kultura. Kachanan ta kabando. Awe kaba djaweps ke men abo tin ku probechá bai buska di bo na Setco Boulevard, Setco Esoville pa 35 eldo pa ticket. Y tambe Raiz, Partido Raiz ta ofreciendo un, recaudando fondo, un fundraising, nan ta bendiendo rifa pa un auto electrico pa ta parti di nan placa pa nan core campaña pa e siguiente eleccion, un fundraising di Partido Raiz. Tur esey awe den enfoke. Ey, pa tende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart. Bishita nos awe mes! Comedia, comedia, comedia di berdad cu Pachi Damon y su elenco ta na Aruba djasabra diesnuebe y djadumingo binti di augustus cu e comedia Tata di Crianza, un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Busca bo ticket awe mes na Citgo Boulevard y Citgo Esoville pa bo ta den e comedia di Pachi Dabun dia diesnuebe of binti di augustus den Cas di Cultura. Un comedia basá riba echonan real, un tata di crianza ke laga su yu di crianza pasa pa loco y riba dje hinca otro muher den cas y laga e yu kere cu ta spirito ta mirando. Cos ta bay Asina leu ku nan ta bai un kas di bruheria pa hiba e mucha. Pa final e bèrdat sali na kla. Bin bo tambe wak i haña sa kon e desenlase final ta despues di e konsulta di e bruho den Kas di Kultura. Bo tin ku bin wak e pa bo mes, anto na harimento te lora bo. trabou. Bo por perde e komedia aki. Bai awo Citgo Boulevard i Citgo Esso-ville prome ku karchi kaba mes ko ku biaha pasa. Bisa nan ku bo ke karchi di komedia di Tata di Kriansa di Pachi Damon pa djasabra diesnuebe òf djadumingo 20 di ougùstùs pa únikamente 35 florin. Bin ku bo konofló, bo yerba di hole i bo kontra ya ku e komedia aki ta start pa ocho or di anochi. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i sèptèmber entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Tin mas di mil producto riba oferta den nos supermercado. Busca esun di bo awe mes na C-Mart. Zona pa bo sa y scucha con Pachi Damon Juni Fecunda y Ejon Boy a yega Aruba awe mainta. Anto, ey, m'a mira un mucha dushi eynan, un duanero, bo sa, color chuculati. A yuda Ejon Boy tambe ora ke el a yega. Un, un, un duanero color chuculati bien afo, masha dushi hende. Sharon Richardson tambe. M'a mira efo, e di ku mi, oye, ta cas bo ta bay? E di ku mi, no, no. Ta ta woman ku sa traha, pero m'a bin yuda e young boy un rato bin pafó pasobra e ta e ta wankel un poko ei, anto m'a yud'é, ya bo sa. Pero ate aki baba Aruba. Shownan, e grandinan di komedia Pachi Damon a yega ku Juni, Fecunda i e young boy hombo. Nan a kabi yega, nan t'ei, nan t'ei. Pachi, kon kos ta? Kon ta Aruba? Mira aki e kos aki no un kos mi por bisa bo esaki ta sigur sigur rumannan tin hopi tata di kriansa esnan ku ta komporta nan mes bon esnan ku ta kria kos di hende ku ta di nan bo komo ne bendishon pa nan pero esnan tambe ku ta tira riba yu di hende ku ta biba kuné wak e koi bon te mama o la mama la hija la hija la mama wak bin wak pa bo wak bo mes den spil. Johnny, abo ta e tata di criansa. Un dje tatanan. Un dje tatanan? Si, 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 si. Un dje tatanan. Un dje bon tatanan. Mi ta un dje bon tatanan. Ke men ambiente. Ambiente completo, ambiente completo. Completo, completo. Ke men bin pa bo hari, disfruta. Bo mesa, ora bin ku bo baduk chikitu pa bo por hari. Pasobra bo tin hopi kos di seka bo. Bo rali tata ku parse den e komedia. Den e komedia. I Edion Boy tambe ta ei. Edion. Kon ta Aruba bo? No, nos ta ei, nos a yega, nos ta den gran forma. Abo, si bo ta sinti ku bo kosnan no ta kana bin serka mi, mi ta wak kos pa bo via di www.brua punto com. Den komedia. Den komedia. Yega, yega, yega! Diesnuebe ku binti, Kas di Kultura. Rabia, rabia ta. Candela den pipa. Candela den pipa. Shona, wak boso tei mane bolo preto na bruid den e comedia. Bo ya nan tei caba e prome parti di elenco a yega Aruba pasobra nan ta prepara Cas di Cultura, prepara stage, prepara tur cos pa asina bo bin goza y ora bo sinta bo ta mira con e comedia aki ta hinca den otro. Ta men prepara bo, Setco Boulevard, Setco Esso-ville ta caminda bo por cumpra Bo ticket di comedia pa diesnuebe y binti di augustus pa ocho di anochi den Cas di Cultura. Ya bo sa, Setco Boulevard, Setco Esso-ville. Bai buska karchi pasobra nan ta bayendo mane pan kayente. Hende nan di ku mi seis or di mainta kaba nan kusa traha, asina nan bisa mi na Setco Boulevard. Ya hende mi kumpra karchi. Olo. Apa, si, bo sa. Nan ta hera. Pero esei te Aruba. Pero laga nos kontinua. Nos tin mas informashon pa bo ambo pasobra ta hopi kos tin andando i tin mas skol tambe ku Tabata tin su prome dia di skol y esaki ta uno. Sí, nos ke bisa si ku ayera, awe ayera den Trempan riba 24 ora tin un notisia di un kaso den korte ku tin di aber ku un empleado di Telaruba ku nan a haña aprobashon di korte pa por kit'é fe trabou. Un ke otro pasa den un sorteo di loto, un koba e robes. Anto. Caminda cu aparentemente no bay live. El a, el a, e cu a pasa segun mi comprende, despues nan a pone. Un cos, mi no a volge, dus mi no ta sigur, pero algo a bay no corecto of no normal den un sorteo di loto. Cu ta hopi importante. Cu ta importante y consecuentemente a retira e empleado, a bay corte y huez a duna e compania razon. Den den e kaso sumario. Ta suponé ku e kaso den bodemprocedure lo kontinuá awo. Mi tin ku bisa bo si, nos haña hopi reakshon for di Telearuba mes, interno, for di empleadonan, pero tambe for di otro hende ku konosé e situashon paden. Nan ta raportá ku ta un desaster tin aden. Hopi problema mes tin aden i lo ta bon pa dado momento e ministro di telekomunikashon pone bo mes na altura via Setar kiko ta pasando aden. Mep ta dirigí e lugar na. Tin un kos aden ku no ta bon i e trahadónan ta reklamá mashá di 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 nan ta sinti ku a trata e meneer ki na un forma inhusto. Unfair. Nan a tabata unfair. No a hasi nada pa malu. A bira kit'é. No a duna un chèns, no a duna un warning promé, a yega bai na e kastigo máksimo. Esei mi tin ku bisa bo ku ta e opinion di esnan di paden. Di otro banda mi tin ku informá bo ku hues a husga e kaso. Un ta Speed ku Patrick. Korte a atendé e kaso i korte duna Telaruba rason. Ke men e hues mester por a mira e seriedat i e peso di e eror ku a tuma lugá. pa el a toets e caso y bisa no, e retiro inmediato y sin ningun sen ta hustifica. Awo ta bay sigui bou den procedura y probablemente aki aya lo bay no bay sigui papia y mira na kico ta yega y lo bay den mas inhoudelijk den e caso. Pero den e caso sumario mi mi tin cu bisa bo cu nos a haña hopi reaccion negativo contra e gerencia di Telaruba pero Ta p'esei nos tin un sistema di korte, nos tin un sistema hudisial di kual si ami no ta di akuerdo ku un hende, mi ta bai korte i un hues imparsial ta husga e situashon. Ke men, ami ku bo por tin un opinion, pero ora un hues husga bo, dikta un sentensia, anto yori nos mester respetá si e desishon di korte, e sentensia di hues. Bo no ta di akuerdo, bo por apelá. Pero no ta bai kita ku tin un uitspraak n'e momento ki men algo a bai robes. Of bo bisa mi si, pero spita mas si mes ko, Patrick a hasi pió. E eror di e otro no ta hasi bo eror mihó. I kisas esaki ta un lès tambe pa tur hende komprondé ku ora bo traha den media e ta bin ku su reperkushonnan i e ta bin ku un responsabilidat grandi. I pió ora bo ta atendiendo un sorteo kaminda ku ta wega i plaka no kòrda bon. Loto ta de bes en cuando ta yega tres miyon. Dus e sorteo ei mester bai feilloos, zonder enige fout, nada, nada, nada. No, sorry, no, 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 no. No mester laga ningun kabei espacio habrí pa hendenan cuestioná. No, e mester ta íntegro, transparente, pasobra p'esei gobierno ta paga pa tin. Testigo tambe segun mi ora tin sorteo. Si tur esei mester ta ei. Ta mara den ley. Controla bico. Controlador di gobierno pa mira cu anyway con a mester cana nechi. Awor bo ta bisa no mi a haci pa malo. Mi ta comprende. Bo no a haci pa bon tampoco. Bo ta comprende que men tin un un forma di traha y mi ta nos ta trece esaki padilanti pasobra tur hende ta. Piki por ehempel riba Giovanni Kok, e ta director, ah e ke nan ta gust'é, pero mi ke pa nos ta even riba meun liña. Na momento ku bai korte, anto hues tuma un desishon, e hori bon bo rabia ku e director ma, pasobra hues a dun'é rason. Si bo no ta di akuerdo ku e sentensia, e hori bo tin ku apelá. Bo por asta apelá e e e kort geding, e kaso sumario. Òf. Tene tiki pasenshi, warda e kaso kontinuá den bou den prosedura, anto mira si un otro hues lo mira diferente. Mayoria biaha e hues di e kortgedingrechter ta adelantá loke e ta kere ta bai bira e kaso den bou den prosedura. Pero e por ta e por bin diferente tambe, pero mayoria biaha e no ta bai ta muchu diferente. Ke men ya bo tin un bista kaba E dos partidonan ta kon bo ta pará. Pero den otro tono, ku tin un problema den i ku Satan tin ku tira un bista den e kos ei, ta urgente. Paso segun mi ta basta kos ta sosodiendo pariba ya. Ami ta sa, ta hopi atende, dor ku e notisia sali, diferente hende yama, famia, ken, i i i ya. E ta fastioso pasobra nan ta sinti, aha, Nan a mal a hasi un nan a tuma un desishon malu kontra e trahadó. Awor ya, ora bo bai korte, e ta bira públiko. Ta p'esei bintikuater ora ta kubri notisianan di korte, ta ta públiko, anto e ora nos a kubrié. Pero pa mas ku bo no gusta un hefe òf un direktor, ora hues diki e sentensia, ta p'esei nos tin un sistema kaminda ku korte ta ta dikta i nos ta lèg nos mes neer. Nos ta respetá sentensia di hues. Bo no mester di akuerdo ku e sentensia, p'esei bo por apelá, laga tres hues mir'é, por tanto mira diferente, pero nos mester respetá así. Ta p'esei nos tin un sistema di korte. A bira un or mas 58 minüt. Den e parti final aki, bo sa e sifra 69, na ingles bo ta yam'é 69. Awèl, den e kaso aki ta pa bisa bo e kantidat di Kandidatonan, studiantenan, kandidato di eksamen na Mon Plaisir e aña aki. 69 eksamen kandidaten tin awe. Vierde klas. Den vierde klas pa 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 por Ey, bo sa ku mi ta sa ku nan tin havo, no? No, nan tin havo tambe. Awor mi tende, hombre. Si. Tin mas havo, no? Bo tin Ayer mi tende ku nan tin havo. Si, nan tin mas havo hoy-en-dia. Ke men e nan ta lombo ku lombo ku ku kolegio. Kolegio. Anto ori tin 69 alumno den examen, di e tre, e aña aki nan tin 320 alumno Mon Plaisir College, di cual 69, seis nuebe, ta examen, ta den examen klas y nan tambe a bati bel cuarto pa ocho mainta pa duna inicio na aña escolar binti 23, binti 24. Bon Plezir Colegio, welcome back! Contento di wak bosonan na scol. Un bon bini special tambe na tur nos alumnonan nobo di klas uno y tambe esnan nobo den klas dos, tres y cuatro. Awe mainta prome di scol, hopi contento di por a ricibi nos alumnonan. Un cuerpo, un team di Mon Plaisir College cu hopi animo. Manera semper nos ta reuni tur nos studiantenan riba schoolplein, nos ta yama nan bon bini, nos ta haci un oracion cu nan pa bendicion pa e aña escolar y despues mi ta bay over na introduci e docentenan. Locual ta diferente e aña aki ta cu tur docente a bin den un dresscode cu ta representa nan vak, ke men prome caba cu mi ta bisa ki. Materia e docente ta duna e muchanan por a wak esaki. Esey ta pa mustra nan e animo cu e team aki tin pa duna nos muchanan les. Y den manera ey nos ke motiva nan tambe y pa habri e aña di un manera diferente, un ambiente diferente. Dus esey ta un parti hopi leuk. Mi ta mi por a wak e reaccion di alumnonan. Mañan nos ta bay tin un beach day. Mañan nos ta bay lama cu full e scol. Pa asina nos kompartí ku otro den un otro ambiente i djaluna nos ta ranka sali ku e lèsnan. E aña aki Mount Pleasir College ta konta ku 320 studiante, di kual 69 alumno lo ta hasiendo èksamen e aña aki. Dus nos ta deseá tur nos studiantenan na Aruba hopi hopi éksito den nan estudio. Fiha boso meta, visualisá esaki i bai p'e. Anto mi ta kere Kada un di nos mester ta semper hopi agradesido, tur mainta gradisí nos Kreador pasobra danki na dje nos ta wak un dia nobo i den ki sirkunstansia ku por presentá, kòrda ku e ta nos fortalesa. Esei tambe ta lokual nos ta pasa over na nos studiantenan, na nos dosentenan tambe na Aruba. Hopi éksito, hopi pasenshi, hopi forsa. E no ta un trabou fásil pero un trabou hopi bunita pasobra anos komo edukador, Tin hopi influencia riba nos hobennan y nos por impacta nos muchanan di un manera positivo. Semper na final di aña nos tin bon resultado y esey ta pa e aña aki tambe nos ta verwacht esey di nos alumnonan y claramente e team ta duna tur di nan parti pa logra esaki cu nos alumnonan. Si, manera mi a bisa, go for it, bay pa bo. Pa bo meta ku bo pone bo dilanti i kòrda pone Dios sentral den bo bida. Si bo tin esaki tur kos ta kana, tur kos ta kana bon. Si, sigur. Ambiente na school, amo. Ey, muchanan ta contento, mayornan alo un ali un rosea grande, mas muchanan Manda mucha school back. Mama mi con amigo di mi, sus e tin cuater yiu. Tu cuater ta bay international school na Guayaca. Ok. Anto e di ku mi, Ambo, ma mira mi kasá masha kontentu na kas paso. Mi di ku e, Dushi, dikon bo ta kontentu asina? E di ku mi, Ambo, por fin skol a habri. E muchanan. Bai ta stima yu. Tene ki, no, pero e ta e ta un peso pisá. I kòrda bon, bo tin ku den fakansi bo tin ku wak pa nan i ta muchanan dos, kuater aña. Ocho djesun, bo tin, bo tin ku entertain nan, no? Esei ta e kos. I nan ta kome frigidair kompleto. Kompleto. Pero esei te. Éksito na tur e muchanan ku ta bai skol i hopi pasenshi na edukadornan ku ta bai hasi un tremendo trabou. Mientras tanto, mi tin un notisia pa bo ki, hombo. Ey, Dedo Lake! Kiko a pasa ayer, hombo? Oh, papiando ku Dedo Lake, e mihó futbolista di mundo. Ta sintié Messi. Bo papia ku Dedo Lake te meta Messi. Dedo konta nos. Ki kasoso. Ayera. Ayera. Tera ku muchanan yong bin bati bos riba veld na Britania. Ai no. Poko mucha yong a viola bosnan ayera den futbol. Ai no, ai no. Bushiri Boys. Ata ata pajoy nan ku ta traina muchanan for chikito pa nan keda den deporte aya na Bushiri. Ey, anto by the way, mi ta mira un bandera di Portugal patras ya, Pascal? Na maro bese? Sí. Ke men portugues, Portugal, futbol. Anto mi ke felicita y desea exito na e muchanan aki di Bushiri Boys, ku nan tin un team di futbol pa djota sostene nan. Y ayera nan a hunga den un team ku e nos amigo Dedo Lake tambe ta parti di dje. Awel e muchanan aki a hasi un, kòrda bon, Dedo Lake ta un futbolista, nos e men un dje profesionalnan di Aruba, no? Huntu ku Jonathan Lake etc. Nan a bay gana na Sint Kitts, bin pèrdè na Aruba. Kontra Bushiri Boys. Ke men Bushiri Boys a hasi un kos ayer den futsal ku ta tin weganan ku ta tumando lugar. Awor ki ta gana òf bay kas. Asina e titulo ta, no? Asina ta? Win or go home. Ok, ke men Dedo a haña su sota ayer. Y el a bay cas. El a bay cas. E mester ke bo molestia awa sin cuminda? No, no, no. Rond di pool? E ora in ta bin. Paso e ora ke ora nan gana. E ta bin. Nan ta bin ku boka grandi. Ora nan perde, nan ta dale huilen is voor jou te laat. Te laat. Ke men Dedo, aki in ta ekipo profesional. Bo bin yora bisa no ta ekiponan profesional ku ta train henter dia. Tampoco mucho di bario. A dal boso duro ayera, gana boso den futbol. Djis pa pone boso sa i pa boso realisá ku boso a bira bieu. Kimen bai hunga veterano, bai hunga ku bai deskansá bo kurpa, ruman. Bai sosegá bo kurpa. Muchanan yòn ta manda. Dime chubatu bieu bai drumi un banda, mucha chikito ta Bushiri manda. Boys! Ta nan on i nan i nan ta bai pa awor ki pa kampeon nan ta bai no pa kampeon nan ta keda hunga pa nan yega final pa kampeon nan ta hasiendo un bon papel si pabien nan muchanan di Bushiri Boys i tambe nos amigo Pajo tambe tabata amigo nan tabata keeper tempo ya na RCA tremendo keeper ta kai ta hopi bon keeper mes i bo sa ku tin un kota stoba no Pascal tin un kota stoba na guarda nos kosta parse pasobra. E tin un kota stoba na guarda, no sé, mi bril aki mi lesa aki. Sí, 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 mi ku lesa. Anto, eh, aparentemente tin un kos andando ku uniform, ku uniform, na mi pasé pa bo, so nan nan ke nan ke duna, nan ke traha uniform awoki, manera style di uniform di security nan ke bai duna e personal di guarda nos kosa. Nan tin un bon un bon uniform awor aki. Tampoco termina ainda. Sí. Pero ya aparentemente nan ta bisa ku e direktor, a mi sa si ta bèrdat ku e direktor ya kaba ke introdusí uniform nobo. Pero nan ke duna nan un uniform estilo di di sierto área di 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 segun mi ta Kia o ta kiko òf ta si si di Kia e uniform un uniform blou manera style di security guard. Anto aparentemente nan ke duna nan tambe awor e mesun tipo di uniform un kompania. Segun como de un tal un compania Melken sa ta kiko cu ta hendenan yega na ex minister Andin Bikker. Anto asina nan ta bisa mi. Caya ta papia cu ta hendenan yega na Andin Bikker cu tabata minister di husticia y awor aki nan ta bay deliver y y y awor ki nos ta wak nan bay wak kico kico ta e dolor di e trahadornan pasobra nos ta yanda dolor di e trahadornan kinan. Y si ta asina nan a drenta, si ta asina mi amigo Gino Winklaar ta bay drenta, e ta bay drenta un poco dolor di cabeza. Ok? Mira cos aki, Speed. Nos ta wara nos cos ta basta fada. Ya pa aña tin problema cu material, opleiding y gebouw y edificio. Awor pa nos sorpresa, Gino ta bin ta pone un mucha muher cu a bin for di sea sin diploma, a bira toezichter sin e buitengewoon agent como bedrijfsvoerder. Awor el a haya e brillante idea y nos no sa si en berdad ta bin door di minister di cambia e uniform marca proper cu nos ta usando y hacié un uniform cu anan ta consideré uno mediocre uniform di Milkens Sportswear Aruba cu parce ta famia di Andin y amigonan di minister. Esaki ta e reaccion di e trahadornan cu ta splica esaki. Pero bon, mi ta lesando loke nan a manda. Nos ta hartá y fadá pa nos e bisti uniform estilo bewaker. Awor caminda nos ta masha bon cu esun cu nos ta hayando di proper. Nos tin cu bay prensa pasobra nos sa y nos ta na altura cu, entre otro, señor Marinus di proper no gusta problema pero bo no por haci un guera contra Marinus cu ta un castigo pa pa castiga empleado publico. Dus nos a smera di manda un mensahe loud and clear y cu Gino coy su bundel si ta asina e hala get. Esaki ta e mensahe cu e trahadornan a manda ariba e asunto aki. Mester so pone uniform ori y y kimen Gino a yega, Gino Winklaar a yega y nan segun ta bisa y ta bin cu un marca di uniform. Ta tocó nan ke kita di Marinos anto ta rabia mi nan ta. Hermano ta kiko Marinos hasi boso. Marinos ta ki basi roca ruman boso ta delas un poco. Anto ainda bo ta bisa ku no pero pa bin ki den bo bisa ku no pero minister por yuda ruman. Wel ta ken por yuda won Ta ken por yuda ruman. Ta ken tin ku firma na final. Paso si bo no a haya e kos di e ban ku bo ta bezig kuné ku ta un bonito proyekto. Si bo no haye, anto minister bisa bo ku bo check ku KPA i KPA a bisa no, e tin un motibu pa kila bisa no, el a bisa no pasobra ku no tin budget. Awor si minister kier e ta pone budget pa e polisnan train ku e ban ku abo tin einan. Ke men e minister mester pone sèn. Awor ta bisa bo, e ta benta bo manda bo ya banda. Ke men awor abo ta bisa no pero minister no por yuda. Ken por yuda anto? Te men wak bon e koi Marinus pasobra e koi ta poko fastioso, manera ta bisa. Pero esei te Aruba, nos yega na final di otro noticiero. Prome ku nos bai nos tin ku manda nos tin dos kos pa bisa. Un di nan ta un notisia lamentabel ku nos a haña mas trempan di fayesimentu inesperá di Rey Joseph. Rey Jesus, ta fiel oyente ruman. Fiel oyente di Enfoke. Ke pasa? Hay un ataka parse mainti. Anto e kos bai robes. Rey a traha ku mi hopi aña na ATV, tabata director i den ora di notisia i ta un persona ku ta masha pendiente. Ata mi ta wak dia nuebe di augustus, tampoco di, djaranson nuebe di augustus ainda el a manda mi app den notisia. E ta masha pendiente di nos notisianan, anto e ta. El a mi ta comprende mi ta hañando informacion cu el a fallece. Dies di augustus el a manda mi app. Wel, ami el a manda nuebe. Imagina bo. Parce cu el a haña un ataque anto e no aguante. Rey ta conoci tambe den mundo di musica, ta toca kitara etcetera, ta ta den banda y nos kier a manda palabranan di condolencia na su señora Wendy y su famianan y cu Rey sosega na paz. Y tambe na e parti final aki den otro tono awe nos colega, ruman, amigo Alá del Orbe a cumpli un aña mas di bida. Awe DJ Alá a bira un aña mas bieu. Nos ta manda saludo p'e y nos ta felicit'e aunke cu kiden nos no a nota nada, ni awa, ni ijs, ni pastechi, ni kroket. Nada, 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 nada. Ni pizza barata, nada, nada, nada. Ke men, nos speransa ta ku awor despues di notisia ta hiba nos sia of ta hiba nos un kaminda pa nos por kome algu pa selebrá. Pasobra Stobá ora dominikano, pasobra alá ta un sanger dominikano. Sanger dominikano ta. Di San Pedro de Macorís, ta bisiña di Giorgi Mateo. Exactamente. Anta na ku na. Giorgi ta mas tipo ku nesi awor. Si, Giorgi ta bis'é ke ta mas na frontera di Haiti, p'esei. Un tempo, un tempo, un tempo alá tabata parse Romeo Santos. Pero cu tempo el a, el a, el a, el a yena un poco, ne? Un tiki, el a yena un tiki. Un tiki. Pabien na, pabien na Alá Alá, del Orbe. pabien, brother. Laga nos sa awe Soldado. ki, ki ora na unda y con e cos ta bay tin ka den Paso otro. Benny a puntra caba. E di cu e, e ta mane esun, cu mi cay cu ta traha na ATV tempo ya? Esun, e, e, el monstruo. Carmelo. Carmelo Rosa. Carmelo Rosa. Se despertó el monstruo. Wel, Ki den su Benny, barrica. Benny Lee tambe manda un mensahe que se re- despertó el monstruo. Stoma ta arranca. Stoma ta arranca y alá bo ta mane perdí. Nada. Que, Manda algo, mi ke men sikiera. Normalmente ora hasi aña nos ta aprecia un treat mainta pa desayuno, un ko merdia pa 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 lunch, anto si por tambe un ko anochi. El a manda placa, el a manda Teo, el a manda Teo ke placa pa bai buska manda treat, buska treat? Mi no sa, mi no sa si el a manda treat, el a manda, pero whatever ku bo a manda ruman, aki banda e no a yega. Nos no hay ni un treat kinan nada, ke men nos speransa ku e ta bai yega ainda, ke men. So Natalie tambe ta wardando. Natalie ta para kinan ku hamber. Mira por trae di Alá te parse Romeo Santos. Esaki ta Alá Romeo Santos tempo di kon e banda ki ta den Quasi, no? No, Youth Extreme. Ah, BMW. BMW. Ta ku señor Laclay nan, Antonio Laclay, Aruba Recording Studio. Antonio Laclay. Si. Ke men wak Alá flaco flaco asina aki, Romeo Romeo. Kabi yega pa San Domingo y nan e tempo ta mas mochai ku e kon e brother George Mateo. Si, awoki si e ko. George a kita bo estrella ruman. Awoki si dor di e camisa 3X bo no ta pasa Romeo mucho mas. Pero pabien mi ruman anto nos ta keda pendiente di kon lihé e treat ta yega aki banda paso awe Alá a cumpli aña. Tambe tin un otro hende tambe hasi aña. Tampoco no a manda treat, nada, y no a manda invitacion, no a laga sa na unda, ki ora y kico tin, ta nos ex colega Aishel Simon. Tambe man, mano de piedra Duran. Mano de piedra, mi ta kere casa kita e cartera awe si, el a pone den beslag, pasobra nada di treat, nada, den pasado ta tin bolo, Anto den migracion nan ta gana bon overtime. Hopi laga, strika nan ta strika e mara soseshinan. Ke men Aishel nada, den pasado ta tin bolo ku hopi krema, ku etcetera, ku bolo blanco ke koni, e aña aki nada, Bo manda un bolo berde tambe, no? Nos ta come. Nos ta come. Nos a ripara awor ku e koló mene bria. Pero Aishel hopi hopi pabien awe, hopi aña mas di bida i salud den kompania di bo kasá, bo yu muhé, bo tata, mama, ruman muhé, di henter famia. Asina ta pabien. Awe tur hende, awor para bira den e luna di augustus ki tur hende ta cumpli aña, niun hende ta trit, mi ta comprende. Ah, pero tur hende ta caba riba Facebook ayera cu aki un luna ta haci aña, ta ke regalo, pero bai prepara bo catering pa nan pasa busca ruman. A cuminsa taha un luna prome pa ora dieseis september yega, niun hende bisa mi, mi a lubida, manera un Maritza asina aki, e ta spar tiki tiki pa pa ser un san. Pa pa ora dieseis september e regalo por ta reimu, ke men nos ta pendiente, mi a avisa un luna prome pa bo sa. Ku nos ta dieseis di augustus, ta un luna promé ku dieseis sèptèmber. Bo no brua. Pero awor mi ta ripará mi koleganan ta hasi aña aki den, ni fu ni fa. Esta asina maneho ta ora ami tambe ta bon me ku dieseis sèptèmber souiso ta riba djasabra. Ke men e ora ei en ta konta. En ta konta ruman, en ta konta, en ta konta. Shownan pasa un felis atardi, danki pa bo sintonia, ta dos or mas diesinco minuut. Nos invita bo mañan merdia pa bo ta klabá manera bolo Like and share. Pasobra mañan tin like and share. Ke men mañan bo por ta pendiente den mesun ora, den mesun emisora. Te mañan!